Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ngemeko ke yokubana iKaizer Chiefs sibonakala besithi abantu ke ithande okanye uba nomoya odakumbileyo ngokubona ibafana bafana ikhawuleze yabuya pha kwi-AFCON ke luluvo ke labantu ke okanye ke labathandi nabaxhasi bebhola elikhulu eMzantsi Afrika uquka ke nabezindaba. Umbuzo nako okanye intetha ithi ke iKaizer Chiefs kaloku yona ibinganayo nomnye umdlali opha kubafana bafana, into ethetha ukuthi ke bona ke besendaweni enhle okuqala balungisa isquad sabo nje batraine babenzela lokuthiwa amalungiselelo ngoba ke bawudlala pha nge-20 ileague ke yawuvulwa pha nge-20. I-Orlando Pirates neMamelodi Sundowns bezinee-players ezininzi kubafana bafana. Loo nto ithetha ukuthi biyawunikeza iKaizer Chiefs okanye ke indlela elula apha ke xa kubuya kuJanuwari ngoba eza players bezipha kubafana bafana ze-Pirates neze-Sundowns bezawubuya zidiniwe zibuye futhi ke xa beyiqhubelekile bafana bafana ofika pha kwama-semi-final okanye kwi-final bawubuya bedini bafuna ukuphumla before baqalise yonke enye into. Loo nto inikeza iKaizer Chiefs ke advantage okanye inikeza iKaizer Chiefs indlela elula ngoko zibuye eli apha ku-AFCON zawufika ngoziphumle nje kancinci ziphinde zidibane ke ngoku neetim zazo balungiselela ukuvula ke lapha eligini. Loo nto bathi ke ingcuphephe iKaizer Chiefs ke ngokudakumbile ii-plans zabo okanye indlela bebeyithayimile ayisahamba ngaloo ndlela ngoba bona bebethandaza into yokubana iqhubeleke bafana bafana ithi yofika phaa kwama-semi-final to final. Loo nto ke inikeza iKaizer Chiefs ixesha elwaneleyo lokubana yona izilungiselele ifike nje kuvulwa phaa ngoJanuwari ifike yona igqibile ukulungisa ngoba ayinamdlali kuthiwa akekho. Bonke abadlali beKaizer Chiefs kabayanga ndawo baphelele. Abadlali bebengekho ngabe-Pirates nabe-Sundowns kodwa ngokuloo nto iphinde ngoku yanikeza iKaizer Chiefs ezinye ingcinga ngoba babuye eli ku-AFCON babethiwe phaa izolo umkhulula jezi baxwaya zonke iibheki zabo. Abadlali be-Orlando Pirates nabadlali beMamelodi Sundowns babuya bazawubuya bazonyathela eMzantsi Afrika bafike baphumle kancinci emveni koko bajoyine iitim zabo benza amalungiselelo okubana kuzawuvulwa iligi. Loo nto ithetha ukuthi iKaizer Chiefs ii-plans zabo azuzibasahamba indlela bebeyiplane ngayo yonke ke le nto. Into ethetha ukuthi ke zawufike ziqulile kwazona. Laa nto inikeza iKaizer Chiefs ixhala ke ngoba ibinala mqondo okubana izazihambela ngoba yona iphelele ayinabadlali bakubafana bafana yenza nje amalungiselelo wawo nje iyodwa. iPirates neSundowns bezinabadlali abaninzi esquadini, into ethetha ukuthi ke ngokwezabo ii-teams bebezawuqala ngoku bafuna ufaka iimbuso ezintsha abadlali bebekade bengekho kwi-starting line-up sabo xa kuvulwa kule apha ke kuJanuwari. Kodwa yonke ke loo nto ayihamba kakuhle kamakhosi zibuye ele za-players phaa ku-AFCON zizawujoyina iitim zazo emveni koko zenza amalungiselelo kuyovulwa iligi phaa nge-20 zinqoze. Into ebalulekileyo apha ke amakhosi wona avule eli futhi ke awanaplayer ibike yemka. Bonke abadlali beKaizer Chiefs ke baphelele, abaqeqeshi beKaizer Chiefs icekwa libeke kube isandla into yokubana benzeni na njengoba bekuvaliwe ngoba bona abanamdlalo ngekhoyo. Mele intonga zabo ngoku ziqule zonke zagangatha, mele intonga zabo zirento okubana ngosigalele xa kuvulwa apha ke kuJanuwari. Njalo ke baphulaphuli ke akusoyam ndodwa nani ngake ningene nitsho into okubana niva njani nizeke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.